Miren, gente, aquí está la fogata que hice hace un año. Todavía funcionando al 100. Miren cómo avienta la llamarada y no avienta nada de humo. Chéquense, está al 100 todavía. Por ahí está el video de mi canal para que vean cómo se hace. Los que gustan pasar a ver y pues para que se suscriban. Miren, el puro 100 sin gastar nada de dinero, solo el tambo y listo. Ahí les dejo el link para que pasen a mirarlo. Saludos.